Nā tātou saone ne tātou. Mawhtama ne tua I ne nei tā. Tātou te ame ne me inga I a te ia. Wai te tā wai ne me inga I ne tua. Wai o ia. E o mea I ai ne me inga. Nā tātou tūlani a whaistāni tāna. Sauni lo roto mo lo maka whau. Sauni lo wanganga e whakoi atu. I rea tua honga me. Praise the name of Jesus. Awale te wai te mai.
lei le tua mai italiano ya toi. Na malo ya toi. Ele foi le tua. Amen. Apatanga le tua bisosani ya toi. Allow God to move and touch that burden or whatever you're going through. There's no way I will be able to satisfy that need that you have. Only God. Hallelujah. Let you out of love. Akatanga oye na yori ya toy. Na yori maile tu. The children in the town should come to live within your heart. Oloya teye ni tani ya na mano. Natatu tutalo. Atunatu le tolo lotso maloma. Mato wala watu le tua ya toi. Le oil le tua le fire I mato fatu se lo fi. Ite mala foi yo mato tamata. Ite sila fia foi yo mato lotso. E ne nilo I lau silafanga le tua. Malaonga tai to tasi tangata la veia. Le tua wana oe lavo le tani. O ame alo fa benana fa whaingata I a te tātou. O e foi nisi me alo mana o mia I tātou e le mwhai o na whai. Wana oe le tua e te mwhai e so se mea. Ia mane nei lau o fio mai e so sani lau whanau. Lato o mai le nei tai au tu inato lato loto. O lato mapro fau I ate oe. Si e pai mai le tu mai e so sani. Ia moa pele nganga fia marori oli I ate oe. Tari tonu le tua I lau o fio. Wai le ai lava se mea whaingitai. Ia te oe. O ia te oe le viinga. Whamanu ma le whaapitai. I le suafo Yesu le Nazareth. I le suafo Yesu le Nazareth. And all God's shoulders. Amen.
Tato la fonga mole. Kono.
telu. Praise God. Lua pe telu matau mua. Ale fai puna e tolu se o sumatas. Second Peter chapter 1, verse 3 to 11. Helele. La tato we from Matalo. Mo tato talangoanga I le taiao le nei. Faftai lava le tua le nei avano matango fie. E le ngata o mata o mai e vivi I mafane ne. Mapati patia lo mamalu. Ai mātou te whalongo fo I lo upu. Ianga le leilo o fio le tua. I whalongo lau whanau. Mātou te lia lo a fionga I le nei tau. Whaftai o le swafo Yesu. Amene. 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 Ia lele. That is 2 Peter chapter 1, verse 3 to 11. Tato whaitau mai e la ia. Ia na tato watu la ia vai be. Tau mo whai e mau aini mea se tolu. I le palakalafa lea. All right. E whaingata le tusi Samoa ona e malamalama ai. But you have other translation. NIV, but I love the translation o lo e whaongaina. E mawhai that helps you to really truly understand what Peter is saying in this chapter. Amen. Dr. Faitama, that's reading in Samoan translation. Yana, the system of final two atulunga ili, la papa lea por the board. It's just a translation. Amen. Dr. Faitama, yeta tu Samo Faitama, that's my ear. Now notice the upul foai. Foina. For ina, I want you to underline that word because it will upuna. If it's faitaule, mataupule, if faipule tolu. Faitawatasi mai ia. Fapei on the foina mai ia te tatu ai lona. Manatua. And that's tasina upwe underline oe manatua. Faitau.
Ya, na wa mkwa ipi o aka ko. Fatari. Toi fai tau mai la pa mole. Fai tau mai ase yo le fai bu. Isuma das. Fai tau ia. Yesu ke Keriso. Now, if I let Faibuna told, I'm going to use that verse. In Faibuna told, just a portion of that little phrase there, Whangai Naiau. Ila taiao le nei whaima ulutala le tātou mataupu. Olo iai le whapalangi whapea, by his divine power, God has given us everything that we need for living, everything that we need for living a godly life. Amen. He has given you. Wherefore I might yatoi. Ilona mana atua. I mea umai mana o mi e oe. He whate tau i le ola, i le ngata i le ola, a o le a mi o tua. O le si whaupunga e mawhai una tātou mata i le tai aole nei i upu ia. O winga o le wala uina i tātou ina ia tātou ola whapa ia ina. Now, nōle se le ngata ina ia ua maliu Yesu mo tātou wangasala, toi tū mai o ia le tunga mau wa ta'uami o tonuina i tātou. Not only that, but he also give us power ono le nei, o le finangalo le tua ina ia tupu le tātou whātou tua, ma ia tātou malolosi, ma ia tātou tū maupea e whaia lona fina ngalo. O manao le tua te malos. Manao le tua te tupu lo whātua tua. E malosi lo whātua tua. Amene. Ilona mana tua na ia fōa ina mai i ate i tātou. I mea umalawe whātatau. I le ngata i le ola. Ma le a mi o tua. Ia lele. O te whaftaia i le tua. E le fo ina mai e le tua le mana ia te tātou, i mea uma ia te tātou, ina ia tātou miliongia ai, ma tele ai o tātou tupe. Ana fo ina mai e le tua, ilona mana tua,
I me uma mana o mia e tātou. I me mana o mia e oe. E whātatau le ola. Ma le a mi o tua. Hea leli. O le whesili e whawhena tātou I loa me ia. Whawhena tātou malamalama I me ia. Wa fo ina mai le tua I lona mana tua I a te tātou. O me uma e whātatau le ola. Ma le a mi o tua. Whawhena tātou I loa. O le tali I a te o le tai au nei. E tātou I loa nei me uma I a Keriso Yesu. Everything's in Christ Jesus. Amen. E te malamalama I me ia. E te loa me ia. Pe a whai. E iai Yesu Keriso I lo o langa. Amen. Is in Christ Jesus. E ola te ao nei lo tātou whamanatu ai. I le maliu ma le tau tua Yesu Keriso. E leo whamanatu ai se kalesia. E leo whamanatu ai se silava mea. It reminds us about Jesus Christ, that He loves us. He died and He rose again for you and me. Amen. Mene tātou te whaftaia I le tua. And now me e tātou, everything is given to you. Wa watu uma me uma ia te ai. Leise mea o ngā le tua, leise mea o tua le tua, a o mai uma le tua me uma, e whatatau, e whesosoani ia te ai. A wā le ola, e le ngātai le ola, ma le a mi o tua. By His divine power, God has given us everything that we need for living a godly life. Ola le a mi o tua. Amen. E mana mi e tātou. Whai tau I whana ai whai upuna e whia. Whai upuna e whana le tolu. Tātou whai tau mai whai upuna e tolu. Pei ana whaina mai a te tātou I lona mana atua o mea uma. E o ai le ola, ma le a mea tua. I a tātou I loa le leile. Lewa wala wina mai I tātou I loa. Lona le lei sili sili. Whai upo e wha, whai tau ia. E le mamalu e iai le pa'i o le tua. Whaalia mai a te tātou. O lea pa'ia, o lea mamalu o le tua. Le mo mai ai, le mea lefa mai ai, o na whanau mai ai la ia o le mea tau o le wholofolanga. Ameni. Wholofolanga na e fitu o lo tau mai nā. E whaswhai tau nā. I lona whai upo e walu ma le iwa ma le sifulu. O nei mea e whasosoani a te tātou. E alanga whaanga i e le upo o le wholofolanga neanga, o wholofolanga le tua, e whamaoni le tua e mātala, e whaitaunuina ana wholofolanga. Whamai la paulo atou whaia me ia, e le ngata na manui ai oe, ma malosi ai lau whātua tua. Amene. E atili ai ona e fia I le li. Ona le avea la ia oe ma stangata e tawaso, e mamao lau vaai, pe a whai e te whangaina me e fitu so,
e fitu la folanga ia e whamai ai ia e Petelu. A whaia o tau me ia, ma whaopopo me ia I lo whātua tua. E le tau waso ai lau vai, e ma mao lau vai. Amen. O lo tātou iai le vai teimi e lata mai ale vai ale stangata. A le fina ngalo le tua mo I tātou ina ia ma mao le tātou vai. Vai ma mao. Peo na tātou iai le tātou e kāle sia. Na ma mao le vai. Na tātou o ngasai iai ma tātou whātaritali I le temi o le tua. Le laua tau nuu tātou. Le awa uman te tongi e tātou le whanua. Ona o le ma mao le vai. O le mea fo I le tauna whai e tātou I o tātou o langa. Whātaritali le tua. Vai le tua po le ale fina ngalo le tua. Whāsino mai le tua. Ina ia ma mao lau vai. Au e te vai la talata. Vai no se mea oso loa. E oso aku ka e le ulu. Amene. E saula ia kau mangava mai pe o kanga la oki. Se filinga. E lata mai lau vai. Amene. Ore si foi tangata e alu whakau ka wale laka mai al vai. Vai mamau. Hello? Whamanui ai le tua ia toi. Nele tala pe telu ato whaia mea ia. Ia ona mamau la ia ona tau vai. Amene. Whaftai le tua. Amene. So ani mai le tua. Aua ne I lata mai le tātou vai. Ai mamau. Vai mamau I lau whanau. O lesi mea na e alanga mamau le vai. Langa e lau whanau. A uma oe you leave a legacy for your children. Te vai mamau na lau whanau. E te alofa I lau whanau. Your grandchildren. There were my young my grandchildren. Telo ngaka fesi ai mai pe fesi de pepe. Amen. A ko ki ja ko inga niki re ia se pepe. Amen. But that's okay. Langa it's a void va ia niki ia, va ia Nathan, va ia tas. Voor je thuis zei je dat hij niet moet voelen. Amen. But one thing about my kids, they never leave home. Very comfortable. Amen. Langa e una matu tua la to we fai uma te wisa me uma. Wa ile manga wa te wisa ru te se fai me ali ia. Mai ya fa ya nga. Amen. I have so ni mai le tua. Amen. A o pe o le nganga na tangata o Petelu I le. Ia tangata ie o fa penana. Tusi ia I Petelu. Ia malosi lo fatu tua I mamalo vai. A o laka mai vai. Amen. Tanga le leile tua ia toi. So ni mai le tua. Tātou wāwai atu le. Lesi face o tātou ngā ruenga. E ianga lei mai le tua. Talo mō pere malos. Me le ola mai le tua. E whatau nuina ai nei whamoe moe.
Ameni. Aftai Yesu. Ya. Walawa na launga. Ayang leile tua fa aftai le tua. Fain tato maua vanofa penei e tato te. E o mai ai e tato te mafuta fatas. Talo pe mo tato ngā ruenga. Lele wa ta television a tato. La tato va vai atu. So ani mai le tua. Television a tato e kale sia. Na umano share dia to television a tato. A te talo i le tua i anga lei le tua mai ia. Whatau nuina le tua nei me uma. Tu sai malona finangalo. Na tātou, pames tātou pese. A umana tui nātu la ile sunga ia iuni mo le tātou whamantunga o nei tai au. E iei tātou pese ia whai pe a uma le tātou sauninga le tai au le nei. Tauna ianga leile tua ia te oi lau whaalongo. So sani pe le tua, ia maua pe le fia e au ona matau tua ia te ia ma whaia pea. O lona lava finangano. Ngā lue pea Salo Sili ese la va oe le tu. E maualunga oe le tu e lo loto la ua fionga pa ia. Whaftai la upu le li ia suoto sinai o mato loto. Mato te au na mo oe malo finangana. Mato sauni le tua mato te tangu fia lo tino malo toto. Lo walofa le tua ia te mato o tangata sa le loa ile. Lo loto le ansala. E whaftai le tua i lau fionga. Whaftai le tua i lau walo. E pele ia te oe le li ie ono i mātou lau whanau ang sa. Le mātou talia mo mātou loto.
maualalo lo mātou wali i. Whamamama e whamangalo le atua i o mātou se. Mātou te le itangu fia le atua lo tino ma lo toto le nei taia. Ono lo suafa e pele i o mātou loto. Ina o mātou talia o Yesu Kirisu. Amen, amen. Whaitau ina nisi upu mai le whiong pa ia le atua. O le nei, le au soe. Ua tātou sa aloto e uluatu le mea sili o na pa ia o na o le toto Yesu. I le ala fou e o lai u whaapaina e ia mo i tātou le ia pui pui o lona lava tino lea. Siri e pule le fale o le atua. Na ia tātou whaalatrata atu ia te ia ma le whaamaoni i le whaatuatua o mautino lava. Sau nia o tātou loto nain manatu ifo o le anga. Ta e lea foi o tātou tino i le vai manino. Nā tātou tāo fi mauia i le whaamoemoe o tātou tāu tino atu ma le foi foi a. Wa e whaamaoni o ia ua fola mai.
Ela pode falar tem daí no dia, ia ter mais de arreto, ia fazer, eu tô foi ali nem mesmo fazendo tudo aí já, isso vai fora tudo também, tudo real, tudo real para ir, tanto teria fantástico, fatusa. O tino o tato o Yesu fa moina e lunga le satau ono le alofa moni ya o e mau i tanata sa tato tali fatas tato tali uma foi na lato ai ia sentir ele morrer como foi beato ele pulei nele o fengen foi o todo eu tô foi ali mesmo para tunga ia chat ia uma todo feio wa uma tudo ia ele a reto no feio ele todo faz igual tu ele malingo ali se ia fio mais bem Swafo le tua tama, le tua le alu, ma le tua le ngana pa ia. Tatu tali fantastico pa tu sa, no tino, o no toto le nita. Tatu tali. Aveva fatto le tua le